Bali sa One Media TV 48 Naga Broadcast Center. Mahatod nin mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, showbiz, karawat, asin iba pang maiinit na isyu ngunya na aldaw. Kaiba ang sa indong news anchor, Mark Mendoza. Hindi an NEWSFORCE Weekend. NEWSFORCE Weekend. Sa pamayo kan mga nagbabagang bareta ngunyan sa lado lokal, digdi sa One Media TV 48 Naga, sarong civil engineer arestado makalis ang search warrant operation sa Pasakaw, Camarines Sur. Duwang persona gadan makalis manlaban sa mga otoridad sa isinagibong search warrant operation sa syudad ning Naga. Gadan ang mag-agom na senior citizen makalis pagtatagaon sa laog mismo kang sa indang harong sa Aroroy, Masbate. Speed limit ordinance sa planong i-implementar sa banwaan ng Pamplona, Camarines Sur. Bilang ka mga tigbubunong buhay na orig sa abatwa sa syudad ning Naga, dagos-dagos nang nagiging marhay. First quarter expanded local health board meeting pigkondusir sa San Fernando, Camarines Sur. Yan ang pamayokan mga nagbabagan bareta digdi sa NEWSFORCE Weekend. Kung gusto mo ng fresh at quality meat, sa Lemon Meat Products dun tayo mag-meet. Magsaysaya siya no mall at kamote branches. Quality guaranteed at low prices. Pork, beef, chicken, meron din fish. Organic fruits, vegetables para may twist. Sausages, meron pang gourmet products. Presyo na sa budget mo ay swak na swak. Sa Lemon Meat Products, presyong pangmasa, simply the best in Bicolandia. DLMR Psychometric Center offers neuropsychological and test, counseling through telecounseling or online psychotherapy such as dialectical behavior therapy, cognitive behavior therapy, and more. For annulment and for adoption, we are open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Located at Door 34, Crescini Building, CBD2, Triangle, Naga City. For appointment, call 0921-315-7377. DLMR Psychometric Center. We assess you with a smile. Hyundai Construction Equipment by VGDC Construction and Supply. Dealer of Hyundai Heavy Equipment, Excavator, Wheel Loader, Skid Steel Loader, Backhoe Loader, Attachment and Crane, Bulldozer and Grader. They also offer equipment repair and maintenance, genuine parts and services, alternator, belt, bucket, engine, filters, pump, fuel system, hydraulic, lubricants, O-ring, motor, and undercarriage. Enjoy 10% discount on all items when you present the flyer. Valid only until December 31, 2020. Hyundai Construction Equipment located at ground floor Hyundai Construction Equipment Office beside Tools and Tiles Hardware Del Rosario, Naga City. For inquiries, call or text 0919-093-7266 or email us at vgdc_hr@yahoo.com. Sa mga naghahanap ng Hyundai Heavy Equipment, dito nyo matatagpuan.
Diyos marhay na hapon, Bicolandia. Aldaw mo niya ning Sabado, petsa 27 na kan bulan ning Febrero, taong 2021. Ako po ang sendong tagapagbareta, Mark Mendoza. Digdi po yan sa NEWSFORCE Weekend. Live kitang nadadalan sa One Media TV 48 Naga, asin sa samuyang official Facebook fanpage kan One Media TV 48 Naga. Hali digdi sa News Center Naga, inutuntadaan mga preskong bareta sa lado lokal. Sarong civil engineer arestado, makaliis ang search warrant kan mga otoridad sa Banwaan man Kampasakaw, Camarines Sur. Aramon ta ang bilog na detalye sa report ni Jerome Breeze. Arestado ang sarong civil engineer makaliis ang matriyupong operasyon kan mga otoridad sa Zone 2A, Barangay Santa Rosa del Norte, Pasakaw, Camarines Sur. Nagluluwas na pigserbe kan mga otoridad sa harong kan sospek na si Ronald Fernandez, 46 anyos, ang search warrant para sa mga kasong pagbalgar sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act, asin ang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabali sa na-recover ang nasa 24 nga plastic sachet na may log din pinagtutubudan ni Shabu, asin sarong kalibre 38 na barila, asin mga bala. Sa ngunya, nasa kustodiya na kan Pasakaw Municipal Police Station na nasambitan ng suspect para man sa maninigong disposition. Yan ang barata gikan sa One Media TV 48 Naga, Jerome Breeze para sa NEWSFORCE Weekend. Mabalo sa imong hiras na bareta, Jerome Breeze, asin bareta pagita sa lado lokal. Gadan, ang duwang persona makalis manlaban sa mga otoridad sa sinagibong search warrant operation sa syudad ning Naga. Aramon ta ang bilog na detalye sa report ni Adonis Aguilar Jr. The one suspect ang binawian ni buhay sa magasway na implementasyon kan search warrant digdi sa syudad ni Naga sa paagi kang Philippine National Police, Naga City Police Office. Susog sa informasyon na nakuha kang One Media TV 48 Naga sa Naga City Police Office, isiserbi ko ta kan mga otoridad ang search warrant para sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 sa harong kang suspect na binisto si Dino Danyas alias Ding sa Zone 3 Greenland Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña, Ciudad ng Naga. Kaan maglaw ang suspect sa iyang kwarto kung saan kinuha kainian sa iyang kalibre 38 badil, asin basang na sanang pinaputokan ang mga otoridad. Rason para magbalos ng putok ang mga operatibo na nagresulta sa pagkakagadaan ka nasabing suspetsado. Sigon kay Police Staff Master Sergeant Toby Bungon, nasa watchlist na ang nasambitan ng suspect kan Philippine National Police na nagadaan na suspitsado. Napag-araman na nakuha kan mga otoridad sa lugar ang sarong kalibre 38 badil, duwang plastic sachet na may laog ka pinagtutubuda nga shabu, asin sarong fragmentation grenade. Mientras tanto, sa Zone 1 Barangay del Rosario, Ciudad de Naga, kan iserbiman kan mga otoridad ang search warrant para sa kasong pagwalgar sa Republic Act 10591 sa harong kang suspect na binisto si Dario Galon E. Velasco, 45 anyos, alagad ng laban man sa mga otoridad. Nasambitan ng suspect gamit man ang sa iyang kalibre 38 badil kung kaya pinaputokan maninikan mga operatiba na nagresulta kan sa iyang pagkakagadaan. Mientras tanto, katakot ka na sambitan ng mga bareta, padagos man ang ginigibong investigasyon kan mga miyembros kan Philippine National Police. Dagdag na barata sa lado lokal para sa NEWSFORCE Weekend, Adonis Aguilar Jr. reporting. Mabalos sa Adonis Aguilar Jr. Asin sa iba pang bareta, bilang kan mga tigbubunong buhay na urig sa abatwadig di sa syudad ning Naga, nagaabot na sa 165 sagkod 170 na pidasong urig sa Uraldaw. Aramon taman ang bilog na detalye sa report na ini. Dikit-dikit namang nakakabalik ang ugma asin bagsik kan abatwa sa syudad ning Naga. Ninhuli kaya sa nagdadakol naman ang sa indang nairehistro na nagpapabuno asin nakukuan nindang mga urig sa pang-aral daw. Ninhuli taharos kaya nakakakurit naman sindang nasa 165 pidaso ning urig hanggang 170 na pidasong urig na tigbubuno sa aral daw.
Ang mga orig na sa indang tigbubuno, hali pa man sa manlain-lain na banwaan digdi sa Camarines Sur. Sa mga nakaaging simana, medyo nagdakol naman po si mga buno dito sa slaughterhouse. Nag-abot na po kita ng mga 170, 165. Ini po hali sa iba-ibang munisipyo kang Camarines Sur. Iniman ang marhay na bareta na sinabi ni Jamie Halcon Jr., Agricultural Technologies kan City Veterinary Office, kung saan iyuman ini ang sinyales na dikit-dikit nang nakakabangon ang mga local traders sa pagkalugi kan mga negosyante asin mga paratinda sa merkado publiko kan syudad ning Naga na nagsapo man ning krisis hatud man kang African swine fever. Sigun pa digdi, kung nagpapadagos ang araw kaining magayon na numero nin mga nagpapabunong urig, tibaad mo pa ang presyo nin karning urig sa merkado publiko kan syudad ning Naga. Posible siyang magbaba, kundi mga halawing pang panahon dahil nga ni tinamaan kita ng ASF. Pangadoa, nagkukulang-kulang nga ni ang mga atama na urig dahil po nag-depopulation kita. Sa ngunyan, ang presyo kang karning urig sa syudad ning Naga halos nagpapatakba sa 300 pesos kada kilo. Ninhuli sa pigpirmahan na resolusyon na nag-iimponer ng price selling kan karning urig sa 300 pesos kada kilo. Pwede pa ining bumaba, darakang paghinguhan na mapababa man ang farm gate price kang urig. Ini matapos mag-urulay sa gabos na mag-uyon man ang membros kan Naga City Price Coordinating Council sigun sa naging konsultasyon kay baan mga stockholders asin harararom na pag-adal asin analisar manunugod man sa presenteng issue sa presyo kan karning urig. Asin sa iba pang bareta pa manggiraray kita sa lado lokal. Speed limit ordinance planong i-implementar sa Banwaan Maning Pamplona, Camarines Sur. Sigun man yan sa LGU. Aramon duman ang bilog na detalye sa report ni Jerome Breeze. Nakatalaan naman na implementar sa Banwanin Pamplona, Camarines Sur ang speed limit ordinance na pigpadrenuhan ni Kagawad Nilda Dunakaw kanang sambitan ng Banwaan. Sigun kay Dunakaw, for approval na sa naan na sambitan ng ordinansa na makakatabang tanganing mas mapababa pa ang numero kan aksidente na nairehistro sa nasambitan ng lugar. Marurumduman na ang Pamplona sa mga inaaragihan kan mga darakulang bihikulo pasiring sa Ciudad de Naga asin Metro Manila. Ini pong speed limit ordinance na ini. Main objective kani is itong ma-preventa itong mga aksidente, itong mga road crashes dahil po baga digdi sa Pamplona kaya po pira ng mga talagang grabing aksidente na kung pirang persona ang nababawian ng buhay dahil po sa mga maligtas na pagpadalagan kaini yung mga travelers especially ini pong mga trucks, buses, and itong mga private cars din mabibilis magpadalagan. Kaya po igabaga po pigtaunan pong mandato ang local government unit na magkaigwa po ni sa diringin ng ordinansa regarding po digdi sa mga speed limits. Dakulang tabang mandigdi ang kooperasyon kan Land Transportation Office ninhuli sa mga gagabito na mga ekipahe arog na sa nakan speed gun na makaka-identifikar kan rikas kan lunadan. Basado kay Dunakaw sa mga okupado na lugar. Nasa 20 kilometers per hour sana ang dalagan. Alagad pag nasa mahewas na barangay, dapat man na nasa 40 kilometers per hour ang dalagan kaini. Pag na-implement po ini, igo po kitang mga enforcers igdi, iniyo pong Pamplona Public Safety Unit, ayun po yan garo ang enforcers. And then dapat po ma-allocate po kami igding fund para po makabakal kami kaini yung mga enforcement cameras and ini pong speed gun para po ma-determine kung pira talaga ang speed na ginagamit ninda pag-cross ninda igdiyo sa territorial jurisdiction kang Pamplona. Sa ngunyan, pigiling na dakulang katabangan ini in kaso ma-implementar na sa Banwanin Pamplona tanganing mas maiwasan pa ang aksidente sa tinampo. Yan ang bareta gikan sa One Media TV48 Naga, Jerome Breeze para sa NEWSFORCE Weekend. Mabalos Jerome Breeze sa imong hiras na bareta. Sa iba pang bareta, gadan at mag-agom na senior citizen makali sa pagtatagaon sa laog mismo kan sa indang harong sa Aroroy, Masbate. Aramon ta ang bilog na detalye sa report na ini.
Hustisya ang hagad kan pamilya kan mag-agom na senior citizen sa Aroroy, Masbate dinhuli sa karumaldumal na sinapo kan mga ini makalis pagtatagaon sa laog mismo kang sa indang harung. Sigun sa report, nabisto ang mga biktimang sina Rubion Arsiete, 75 anyos, asin ang agum kaini na si Corazon Arsiete, 69 anyos, residente kan nasabing lugar. Nagluluwas sa buot sa investigasyon kan Aroroy Municipal Police Station na nadukay na sanakan sa indang mga aki asin mga makuapo na mayo na nimbuhay an mag-agom asin nagkakarigos na sa sadiring dugo mantang tadtad ning tama an sa indang lawas. Gadana kan madukayan si Rubion na sigun sa mga ini haros maputol na ang payo sa sinapo kaining taga sa liog mantang nagaagaw buhay man ang agum kaining si Corazon. Mantang baagupawan mautsanan ang lola na unang bitang pa man kani ang pangaran kan suspek asin nasabi pa kani ang pangaran na iyo ini ang pirming nagkakakan asing nakikiturog sa mag-agum. Nagdulag ang suspek makalis ang nasabing krimen mantang kasumpay kaini. Nagpapadagos man ang investigasyon kang mga otoridad kung ano ang naging motibo kan krimen kung taano ini nagibo kang suspek. First quarter expanded local health board meeting pigkondusir sa Banwaan man kan San Fernando, Camarines Sur. Aram ang bilog na detalye sa report, Jerome Breeze. Matriumpong naisagibo ang first quarter expanded local health board meeting sa Banwanin San Fernando, Camarines Sur para sa taong 2021 na pinamayuhan ni Mayor Fermin Mabolo, Committee on Health and Nutrition Municipal Kagawad Cristobal Notado, ABC President William Masapol asin iba pa. Obheto ka ng sambitan ng pagtiripon na tanganing maipaabot sa mga namamanuaan kan San Fernando ang mga naging report sa enot na quarter kang taon. Asin na mapag-urulayan man ano naman na iba pang concern asin ipaaram sa mga namamanuaan ang mga plano asin na kahandaan kan banwaan sa COVID-19 vaccination nagikan sa national government. Expanded local health board meeting ini kabali ang gabos ng mga punong barangays and mga department heads, health, mga personal kang health para pag-urulayan ang tungkol sa response sa mangyayari sa coronavirus and then pag-roll out kang national vaccination program for coronavirus and other health matters, especially itong pag-manage kang mga waste material pagka nagkaigwa kitang vaccination. Siyempre si mga ginamit na mga cotton, si ginamit na mga syringe, mga vials, kaya puwantang i-dispose yan properly, de pwedeng i-apon kung sa insain lang. Saro sa pighurot kan board ang pagkikisumaro kan mga kapitan asin mga opisyalis kani na maipaabot sa sendang mga residentes ana tamang paghatod kan impormasyon asin edukasyon lalo na ngunyan sa tahaw kan pandemya. Yan ang dagdag na barata gikan sa One Media TV48 Naga, Jerome Breeze para sa NEWSFORCE Weekend. Mabalos Jerome Breeze sa imong bareta. Asin an iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Sport asin sa showbiz ang tabayanan niya digdi sa One Media TV48 Naga sa samuyang pagwelta. Mga binakal na body camera kan PNP fully operation na sa maabot na Marso. Asin PNP asin PDEA bukas sa isa sa gibong investigasyon sa nangyaring engkwentro sa Quezon City. Asin sa sport, bakbakan Floyd Mayweather versus Logan Paul, dagos na. Asin man po sa bareta special, Abogado Juan, asin at your service, aramon ta kung si isayan. Asin sa showbiz, Lady Gaga, mataong gratifikasyon sa kantidad na $50 sa duwap kaining atama na ido kung si Simon ang nakahanap kayo. Tahinabon ini. Ang mga detalyes kayan sa samuyang pag-welta. So ngunyan yaw kita digdi sa World of Water. Oh, wow. So ngunyan hihilingon ta po ang machine.
at Dorque Doña Elena Building, J. Miranda Avenue, Naga City. Owned and managed by Mr. Albert Ian Infles. For inquiries, call or text 0947-592-6867 or 0995-146-4011. Wow! World of Water, your water treatment partner! Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Track your heart's rhythm. Greetings! The Access Health Heart Institute is happy to announce its new and updated procedure of tracking our beloved patient's heart. The Holter Monitor is a battery-powered device that records the rate and rhythm of the user's heart. It is more accurate procedure in determining any irregularities of the heart as it is connected for a longer period of time than ECG. It helps our doctors in determining whether the heart condition is normal or not. Do the Holter monitoring now and start taking care of your heart. For further information and appointments, you may call the Access Health Heart Institute at 0917-503-5583. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni Kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela. Lahat ng yan matatagpuan sa Anjena Trading. Anjena Trading. Lahat ng kailangan mo, andyan na. Ang Anjena Trading ay matatagpuan sa Win-Win Mall Diversion Road, Naga City at sa second floor ng Grandmaster Mall, Centro Naga City. Bisitahin rin ang Anjena Trading sa Iriga, Baaw, Ligao, Ulangi at bukas na rin ang Anjena Trading sa Nabwa, Camarines Sur. Tara na! Andyan na! Anjena Trading. Ang Anjena po ang one-stop shop ng bayan. So everything na hinahanap dito, yaon na sa Anjena. From school and office supplies, furniture, appliances, and mga home essentials. And syempre, mga health and personal care like masks and disinfectants, etc. Yaon po ito sa Anjena. For a minimum of 3 items, you'll get them at a lower price. Sa Angela. Padagos kamong nakantabay digdi sa One Media TV 48 Naga. Sa detalles na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Mga binakal na body camera nin PNP fully operational sa maabot na Marso. Aramon ta ang bilog na detalles sa report na ini. Napasakamot na kang National Capital Region Police Office o NCRPO ang ikaduang bulto nin mga binakal na body camera kan Philippine National Police o PNP. Sa pigsagibong pag-aadal sa mga pulis sa paggamit ng body camera sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Sinabi ni PNP Director for Logistics Angelito Casimero na target nilang gamiton ang mga bagong camera sa paabuto na bulan ng Marso. Sinabi naman ni Casimero na isa sa pinalaninda ang mga kinakaipuan na protocols sa paggamit ng body camera kan mga kapulisan. Aabutan man sa 2,600 na mga body cameras ang binakal kan PNP. Puon pa sa pamumuno ni dating PNP Chief Asingunyan Senator Ronald Bato de la Rosa. Tanganing mapara na ang huding-huding kan publiko. Manunugod man subuot sa pag-aabuso ng mga pulis sa anti-drug operation kan mga ini. Kada himpilan man kan pulisya sa bilog na nasyon makakaresibe ng 16 na body camera kung saan 8 sa mga ini ang sa iyang gagamiton kan mga operational team. Bareta pa manggirari kita sa lado nasyonal. PNP asin PDEA
bukas sa isa sa gibong investigasyon sa nangyaring engkwentro sa Quezon City. Aramon ang bilog na detalye sa report na ini. Bigla na umana daw ang simana makalihis, magkakaigwanan ng linaw ang nangyaring engkwentro sa Ladocan Philippine National Police o PNP, asin man sa Ladocan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Sarong Mall sa Quezon City. Kaining nagtalikod na aldaw ning Merkules na ikinagada ning apat asin ikinalugad kan iba pa. Iniman ang sinaysay ni PDEA Director General Wilkins Villanueva kasumpay sa timeline kung gura no kahaloy ang nakukonsumar na investigasyon sa gigibuh nindang lakdang sa binilog na pwersa kang board inquiry kaiba ang PNP. Kasumpay kay ini, sinabi man ni Villanueva na bukas hinda sa anuman na third-party investigation. Ini makalihis ipagsugo ni Justice Secretary Bernardo Guevara sa National Bureau of Investigation o NBI na si iripon ang nangyaring insidente sa Ladocan PDEA asin sa PNP. Mayo naman da subuot problema sa sainda ang lakdang kan DOJ. Basta day subuot ini makakaapektar sa ipapaluwas na result nin binilog nindang Board of Inquiry na matauman ning pagkaklarado sa publiko. Parehas man sa buot ang reaksyon ni PNP Chief General Dibold Cenas sa anyay nangyari na re-respetohin ninda ang desisyon kan mga ini nin Justice Department partiman kan sa indang law enforcement agency asing kang NBI mantang paridad pa maninda ang ginigibong investigasyon na binilog nindang Board of Inquiry. Asin sa iba pang bareta na kita sa Ladocan Karawat, bakbakan Floyd Mayweather versus Logan Paul. Dagos na. Ramon ang bilog na detalye sa report na ini. Pig-asigurar na ni Floyd Mayweather na dagos na ang sa indang exhibition match ni Logan. Sigun kay Mayweather, bagamat mayo pa man subot eksaktong petsa ang sa indang laban, dagos naman ang bakbakan ninda sa laog kang ring. Ang pag-asigurar ni Mayweather, kasumpay naman subuot kang pagpaoktaba sa laban ninda kan nakaaging Pebrero 20. Kung magigirumduman na nagretiro na si Mayweather sa boxing kan 2017, makaliis daugom kay ni si mixed martial arts superstar na si Conor McGregor. Asinugwaman ngunyan malinig na record na 50 wins. Bareta kita, baretang espesyal. Abogado Juan at your service aramunta asin kung si isay ini. Uyang report. Sarong abogado sa siyudad ning Naga, bistunta kung si isay siya. Mayong iba kundi si Attorney John Bongat, dati man siyang naging serbidor sa halawig na panahon sa siyudad ning Naga. Asin sarong man siyang profesor sa sarong universidad, digdi sa siyudad ning Naga. Igwang man siya ning programa sa radyo ning abogado ni Juan at your service na obheto man kaining makatabang asin magsimbag sa mga kahaputan, asin sa gustong maghapot sa iya live man siyang nadadalan sa iyang official Facebook fanpage kada Sabado. Alas 9 hanggang alas 11 nin pagkaaga. Kaya kung may kahaputan ka mo regarding sa mga cases, asin dahin nindo aram maghapot na sa sayang programa, iyo man ang abogado ni Juan at your service. Sigun man nga ni idigdi huli sa iyang pag-experimentar sa pagbablog, kaya nabilog subuot ang araw kaining programa niya. Asin sa ngunya, nagdadakol naman daang sa iyang mga followers sa Facebook, asin mga naghahapot sa iya. Sa mga kahapotan, sa iya man daang nasisimbagan sa pang-oral daw. Yan ang ating Pampagood Vibes News ngayong Sabado. Asin huring bareta na kita ngunya na Sabado. Sa showbiz kita, Lady Gaga mataong gratifikasyon sa kantidad na $500 sa duwa kaining atama na ido na tig-habon. Mantang ang update po kayan, nakuha na ini ni Lady Gaga. Uya ang report. Nag-alok ang pop superstar na si Lady Gaga ng $500,000 na reward para makabalik ang sa iyang French Bulldogs na si Koji asin Gustav na hinaabon sa Hollywood. Sigon sa impormasyon, nasa Rome ang superstar para mag-shoot ng pelikula habang ang sa iyang tulong ido yaon sa Hollywood. Bilig sabi pa kaini na binadil ang sa iyang dog walker kang nagtalikod na aldaw, mantang pigpapasyar kaini ang sa iyang mga ataman. Ngunya nasa kritikal ang kamugtakan kaini. Pigkuan subuot kan sospek ang duwa niyang ido asin nakadulagman ang saro na si Miss Asia asin tulos man ining nakua.
Ang sa iyang mga ido ay sarong popular breed na kung sa $1,000 kay niya ang presyo kung ini mga puppies pa. Para sa NEWSFORCE Weekend, Irene Tusok. Mabalos ay rin tusok pero igwa na kita mga dugang update. Ligtas nang nabawi ang mga ido ni Lady Gaga. Dinarana kang sarong babae ang mga ido sa Community Police Station sa Los Angeles bandang alas 6 ning banggi. Ang babae na nagdara sa mga ido kay ni da ikasali o kabali sa insidente kang Miyerkules na banggi. O ayan, good news yan, nakuha na. Di syempre dai na tatawanin na $500. Indata lang ano. Yan ang katiripunan kan mga bareta sa nakalihis na sarong simana. Hasta sa masunod na Sabado, madadalan ang episode na ini sa satuyang official Facebook fanpage kan One Media TV 48 Naga. Nakaibanan man sa paghatod ng mga preskong bareta sa luwas, Sinda Jerome Briz, Adonis Aguilar Jr., asin si Irene Tusok. Sa lado technical man, sila Enzo Zena, RJ Rebidorial, Tim Dilara, sa pangaraman po kansabong station manager, asin managing director, Mr. Mario C. Villanueva. Ako man po ang sendong naging tagapagbareta, Mark Mendoza. Iriban na liwat kita sa masunod na Sabado. Tanganing maghatod ning mga preskong bareta sa lado lokal, asin isyo sa Kabikolan, digdi sa na yan sa One Media TV 48 Naga sa NEWSFORCE Weekend. Diyos marahay na hapon, Bicolandia. Are you looking for graphic design and digital printing services? There is Mr. Adorable Enterprises. They personalize corporate giveaways like t-shirts, washable face masks, umbrella, mugs, tumbler, foldable fan, ball pens, keychain, gift boxes, canvas, and eco bags, and other souvenirs for any occasions. They are known as school or company's ID and lanyard maker. They are now accepting small business startup promotional package that includes branding and logo design, tarpaulins, signages, tags, sticker labels, business cards, and product packaging. Mr. Adorable Enterprises, your one-stop print shop, located at 37 Bloomingtree Street, Tinago, Naga City. Owned and managed by Mr. Mark Ryan Adorable. For inquiries, contact 0926-652-6652 or email us at mradorablenaga@gmail.com. You can also visit our Facebook page at Mr. Adorable Naga Graphic Designs and Digital Printing Services. ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.